cantare in Serramanna. Mi pariat a mie una delizia. Finas iscelta sa data propizia de primavera a l'aberrer sa gianna. Ma a s'arrivu ap'intesu sa notizia de sa morte 'e s'amigu Bore Sanna. Cambiadu at sa festa in angostia, ma atzetade sa bona sera mia. In Serramanna non finit da ora Senza nos bidere in divertimentu In s'annu chi da pagu essidu est fora Pro Fra Ignazio ospite mi an tentu E oe torro a sa ostra dimora Parte cuntentu e parte discuntentu. Intantu mi acetade in su locale un'ateru saludu cordiale. Cun custu meu valore modestu chi guasi no est mancu valore. So 'ennidu che improvisadore senza 'e tzertu un'ateru pretestu. M'apo leggidu in su manifestu chi est sa gara in onore 'e Barore. Chi si ch'est mortu in su passadu istiu e deo lu creio ancora 'iu. Chie podia mai immaginare De sa notizia dada in custu istante unu messaggiu 'e tristura importante chi da coro non podet cancellare. Fit de Salgara su simpatizante ch'eniat da totue pro ascultare. Como a lu narrer in palcu est de obbligu, istanote amus perdidu un'amigu. Ite narrere a una comitiva de fronte a sa disgrassia fatale? Barore intelligente e colossale aiat rara un'initziativa. Sedilo fit sa patria natale Serramanna sa patria adottiva. Chi inoghe s'adiu a totu at dadu ma restan sas improntas chi at lassadu. Barore cantu duro ti apo in mente. Su coro mi as pienu de tristura. Mancu sa 'oghe m'intendo segura commemorende a tie so dolente. Oe su corpus tou in sepoltura ma s'ispiritu inoghe bi est presente. So certu da sa sala non ses fora, ses ascultende aplaudinde ancora. A tempus giustu no l'apo piantu. No l'ap'ischidu in cuss'ora maligna. Nisciunu ischire mi at fatu su tantu de su chi at tentu sa morte in consigna. Un'àteru bìculu 'e Sardigna chi andadu si ch'est in campusantu. Dogni versu chi gai ch'essit fora est a sa terra pius povera ancora. Su lacrimare nostru est totu invanu. O Sotgiu nos devimus rassignare. Nisciunu da in cue at a mancare a parte sero a parte manzanu. Cando sa morte tenet de arrivare nisciunu alzare li podet sa manu. Sa sorte aggiuat o puru addolorit pro natura si naschet e si morit. In attidu e dolo non mi arreo. Custa risposta ti torro a puntinu. Però Barore a cantu cumprendeo cheria trasformare ogni terrinu in sa domo nd'at fatu Unu museu nd'at fatu in sa campagna unu giardinu. Nde so cunvintu chi omines gai in terra no devian morrer mai. S'inoghe at fatu bella sa dimora. Si Serramanna ddu aiat in contu. Solu sa morte istada est traitora chi a Barore at fatu cussu afrontu. Su sole ischimus tenet s'aurora a parte sero tenet su tramontu. Barore Sanna no at fatu asie est tramontadu solu a mesudie. S'esordiu a chie a cumprimentu. Umore cambiamos a su cantu. Tzert'ischimus sa morte podet tantu e no balit de nois su chimentu. Vicinu a ue est isse in campusantu che so inie cun su pensamentu. A sa famiglia in custa circustanzia che li mando sa mia condoglianzia. Sa condoglianzia mia puru accetta e cun sa tua o Sotgiu grida forte chi dae s'altu 'e sa celeste corte Barore ascultet che anima eletta. Ma si penserat s'omine a sa morte a ite at s'odiu sa vendetta? A ite cun su male a fagher motu a daghi morit unu lassat totu? Ormai su poeticu conflitu. Da ue movere an istabilidu. Tentende 'e cuntentare in custu situ unu populu intreu riunidu. A mie an dadu unu biglietto iscrittu e b'apo una peràula leggidu. Chin s'argumentu meu mi collocat daghi a cantare sa limba mi tocat. Sos argumentos chi amus tentu in sorte, chissà si faghen bona resessida. Como devimus sighire s'isfida Senza distingher debile ne forte. Prima fimis cantende pro sa morte, como cantare demus pro sa vida. Ma non paret sa morte allontanada daghi a difender mi an dadu s'ispada. Ormai amos sa linea eretta. Tracciada pro istiu po ijerru. Tentende nos mirare unu guerru inue s'at a giungher sa meta. A mie an dadu unu bicculu 'e petta a tie an dadu unu bicculu 'e ferru. Su ferru l'ischin totu est pius duru, però sa limba acuta segat puru. Cun su biculu 'e ferru apo a partire. Devo a fiancu sou caminare. Però a calcunu fagher devo ischire sos chi s'ispada solen disprezzare. Naran s'ispada est fatta pro bocchire, però s'ispada est puru pro salvare. Issa contat presente in dogn'impresa, istrumentu de offesa e de difesa. Si semus nois de ratza adamitica. Sa limba lu repitit a cantone. Issa est mastra 'e sa discussione po elogiare o po fagher sa critica. Issa est ch'at propagadu sa politica e preigadu a sa religione. Prite tenet su magicu podere de deviare o de ti fagher crere. In monte in pianura in vadde e serra. Sa limba 'e religione at dadu avvisu. De s'ispada su compitu est precisu, signora in paghe, vigilante in gherra. Innanti 'e la connoschere in sa terra, s'ispada l'an connota in paradisu. Santu Micheli l'at usada in s'ora pro nde 'ogare a Luciferu fora. Si ch'at postu a Luciferu in sa gianna. Fora 'e s'eternu re. chi sa limba fitianu est chi l'aiat fatu sa cundanna. Prite Micheli cun s'ispada in manu Micaela at nadu a boghe manna. Sa limba narat cun su gergu miu e chie inoghe 'ois est cant'e Deu. Sotgiu s'ispada est un'àtera cosa. Luciferu est pienu de ingannia. Tramat su male in s'alta gerarchia. Ecco tando s'ispada premurosa. Ca si esserat sa limba poderosa bastaiat a narrer passa via. Però non fit sa limba sufficiente e b'est cherfida s'ispada potente. Passa via no parit nou e tzeca. Ma su chi narat sa limba si credet ca faghet propaganda a una sede in limba italiana, Ispagna o greca. Ammentadinde tue de Archimede sa die chi iscramadu at Eureka. Sa limba nadu at a su mundu intreu e raggiuntu su bellu iscopu meu. Si no accetas su divinu re chi cun s'ispada nadu at a gherrare non podes in cust'ora cancellare it'est s'ispada in manos de Mosè. Da chi Mosè est bennidu a mancare cuss'ispada aferradu at Giosuè. An solu de s'ispada fatu impreu pro liberare su populu ebreu. Si lu cheria intènnere dae te. Omine raru in sos cumbatimentos. In sa terra promissa ponner pê cun s'ispada no tenet sos intentos. Ma immortale ammentadi est Mosè cand'at iscritu sos cumbatimentos. Sos cumandamentos chi in Sinai pustis at in risaltu Ca sa limba los detat dae altu. Invanu est Sotgiu chi b'at faeddadu. Faghen sa finta 'e non t'aere intesu. Da chi Brenno a Roma at ocupadu chi milli libras de oro at pretesu. Camillu in s'ora s'iscena at cumpresu e a s'ispada fiducia li at dadu. Nende Roma cun s'oro no baratat ma solu cun s'ispada si riscatat. Prite Bernardu che ses arrivadu. Un'opera a batire a cumprimentu. Si tue gherras in cumbattimentu narami chie ti b'at imbiadu. Ne discutit sa limba in su Senadu, in su Guvernu e in su Parlamentu. As a narrer s'ispada cras la leo, però ti b'apo imbiadu deo. It'importat da ue est imbiada? So deo su chi conto e su chi loto. Dae s'era presente in sa passada it'at fatu s'ispada non narrer poto. Nara sa gherra de su degheoto s'est proa de sa limba o de s'ispada. Est issa chi in su Piave iscritu lassat inoghe su nemigu no bi passat. Deo ti dia dare una ghirlanda. Si nessi nde meritas una perra. Ma a nd'imbolare una montagna in terra comente s'iscadenat una banda. Sa limba est sa chi faghet propaganda po faghere o no faghere una gherra. Poi leas s'ispada un'annu intreu ma ubbidinde a unu ordine meu. Si a s'ordine deven obbedire si faghet gai sempre ogni soldadu. O collega lu deves ammittire, deves aere a mie in sumu gradu. Si cun sa limba ses bonu a bocchire, a it'est chi s'ispada as impugnadu. Si sa limba est pighende in s'alta iscala, s'ispada tando lassala a un'ala. Ma chie l'at un'istoria iscrita? Mi nara si bi semus a cumone. A invadere s'anzena natzione no b'andas che a faghere una gita. Prima 'e gherrare Goffredo 'e Buglione at preigadu Pedru s'eremita chi cheriat sa tumba at iscatada e preigadu at sa gherra crociada. Però pro cantu Pedru est preighende. Su sepulcru 'e sos turcos est ancora. Sa limba digna det esser signora sa veridade santa ispieghende. Invece cando s'ispada est gherrende sos turcos tando nde at bogadu fora. E de s'ispada ebbia campione sa chi at salvadu sa chi salvat sepulcru e religione. Non podet essere una pantomina Però isculta su cossizu meu. Roma fit prima in sa terra latina. Dominadora de su mundu intreu. Pedru nd'arrivit dae Palestina preighende sa santa legge 'e Deu. E cun sa limba senza fagher perra n'at s'imperu romanu 'etadu a terra. A ite a Santu Pedru mi as citadu. Chi cun sa limba li das tantu onore. Cun Cristos est de fronte a s'aggressore cun s'ispada s'orija li at segadu. D'amicizia s'esempiu dignu at dadu inveces cun sa limba traitore. Finas su mastru at serradu sas portas, sa limba lu at negadu pro tres bortas. Cun Santu Pedru as fallidu sa mira. No isco a ite a fora lu as bogadu. Già l'ischis tue unu momentu 'e ira chi un'ispada acuta at impignadu. Cristos li narat s'ispada retira daghi l'at Gesu Cristu rinfaciadu. Preighende sa limba postu in usu e-i s'ispada non tocat piusu. S'est gai su precetu cristianu e si sun cussos progetos divinos nos cures de s'ispada sos destinos. Ca su compitu insoro est soberanu. Nara proite tando in Vaticanu s'ispadan sos soldados papalinos. Signu chi un'ispada non guastat cando sa limba tua no bi bastat. Ma non ti frimmes cun cussu deliru. Caru Bernardu rifletibi a fundu. S'ispada 'e Vaticanu in custu mundu no la connoschen pro aere ammiru. Invece Juan Paulu segundu preighende sa paghe sempre in giru. Ma ispada in manu li an connotu su chi narat sa limba iscultan totu. Si Paulu segundu est preighende e si cheret sa paghe universale. Finas s'ispada collega ti est dende de custa paghe giusta unu signale. Mi fis de sos romanos faeddende ammenta unu proverbiu principale. Issos an tramandadu in forma giara si cheres paghe sa gherra prepara. S'ispada a mie paret chi est nociva. No la deves leare pius in manu. Lea in faeddos s'initziativa ch'educas s'arrogante e-i s'istranu. Ammenta Sant'Antoni Padovanu si ch'est andadu 'e Rimini a sa riva. Sa limba faeddende po tant'ora e su pische iscultende a conca fora. In su mare bi fin sos pisches mannos. At ascultadu su pische minore. Si Sant'Antoni no at fatu errore, àteros cun sa limba an fatu dannos. Tue as connotu unu dittatore, sa limba sua t'imponet vint'annos. E b'est cherfida custa ispada mia po ponner pese a sa democratzia. Cun d'un'ottava guasi eccellente. Naras chi nd'as betadu unu sovranu in su nostru guvernu italianu an cumintzadu 'e nou dae niente. A daghi an fatu sa costituente no fin inie cun s'ispada in manu. Dognunu faeddende in gergo sou an formadu un'istatutu nou. Si as de faeddare solu idea. Pensa non totu ti dene cumprendere. Si asa un'ideale de atendere comente a mie s'ispada l'imprea. Si tenes una patria de difendere accudi cun s'ispada in sa trincea. Non che sas limbas chi dichiaran lite chi gridan poi armiamoci e partite. Sa limba dogn'idea chi at cumpresu l'at ispalta in su mundu fitianu. E-i sas boghes che arrivan attesu. E tue iscultas su ch'enit dae lontanu. In dogni domo a sero e a manzanu sempre bi at una radio atzesu. Po iscultare una discussione o si cantan una bella cantone. Certu sa radiu l'intendimus oe. Però est una iscena provvisoria, mentre s'ispada eterna at sa memoria, tando cun issa o Sotgiu avanza e moe. Sa limba innalza cando in sa vittoria cun s'ispada nd'est mortu dogni eroe. Ma est solu s'ispada chi si prestat su cannadu sa limba ite li restat. Deo Bernardu narrere ti cheria Ch'est bella sa cummedia 'e su cantu. Sa limba t'ispiegat ogni tantu cosas chi in coro ponen allegria. Su battoro 'e su mese 'e Sant'Andria chircas eroes in su campusantu. E-i sa limba po chie est assente in cuss'istante rispondet presente. S'ispada invece a chi ti at su passu, t'istas mancu ischis ita at fatu. Ma non minettes sa distrutzione. Chin sa punta 'e s'ispada calamina chi ti che leat a s'atera vida totu bos ponet a unu muntone. Si sa limb'intrat in discussione sa paghe dae totu est garantida. An a salvare mannos e piccocos si sa paghe decretan duos blocos. Tue non ses de paghe sa signora. Tzertos faeddos tuos sunu istranos. Innanti dove osservamus ancora da logo nostro non tantu lontanos. Sa limba tua ch'est dominadora Sodomiti d'istados africanos. Aferran s'ispada a prepotentzia e proclaman s'insoro indipendentzia. In presone bi sos americanos. Da cerchios de ferru bene astrintos. Sos pessimistas fin totu convintos chi la finis cun s'ispada in manos. Ma sos ambasciadores africanos cun sa limba est chi los an convintos. E an torradu a resone su capu e-i sos presoneris an iscapu. D'intender solu a tie sunu istancos. As discherdadu mannos e piseddos. Prite sa limba cun tristos faeddos sas cartas suas postu at in sos bancos. Isclamende a un'ala sos biancos e a s'atera parte sos nieddos. Si armat su nieddu a totu prou, prontu a difender su diritu sou. A daghi sas ispadas impiegat. At a esser terrore e ispaventu. Ma sas limbas de sos sabios pregan. Chi fetende sa paghe ogni cumbentu. De alde de chi Brenzeschi e Reagan cras arriven a su cumbattimentu. Ca si lean s'ispada si arruinan auguramos chi in paghe la finan. Sa Russia che s'America est potente. Est certu menzus chi s'ispada arrimene. Cando in faeddos de paghe si esprimene, tando pius serena cando est sa zente. Però no est sa limba sa chi timene, sun timinde s'ispada solamente. Pensan a su 'e poi si l'afferran, cando timene a issa no bi gherran. Ma de s'ispada non nde iscampet Deu. Già l'ischis cantu dannu at causadu. Tiat bastare su pregare meu ca cumbinchet s'areste su dannadu. A su casteddu de s'innominadu bi andat Federicu e Borromeu. E cun sa limba ebbia lu at convintu e a Lughia fora nde at ispintu. Penso chi b'at in altu calchi nue. E chi su sole chelzat oscurare. Ma prima cussa nue si abbasciare S'ogiu su dubbiu isolvimus in cue. In d'un'ottava as nadu chi fis tue chi a s'ispada nara ch'as a gherrare. Duncas si est s'ispada miserabile conta sa limba tua responsabile. Si cheres dare sas culpas a mie, responsabilidade mi asseguro. Cussa limba s'inzeniu procuro inue b'est su fogu a ponner nie. E gai cun sa limba mi auguro chi no arrivet de gherra sa die. Tue depes a mie cumpiaghere ma a boltas no ischis su 'e faghere. In me restat intattu su valore. In tempos nostros e tempos lontanos, finas in sos poetas pius sovranos, sa limba tua est fattende rumore. Est sa limba in Omero su cantore Cantat sos grecos e sos troianos. As bidu calchi 'olta chi t'impreo, deves cantare su chi fattu ap'eo. A daghi faeddamos de ispada. Bi penso deo pro sa parte mia. Supponzo 'e gherrieris cumpagnia. Omero l'at in mente architetada. Sun totu eroes de sa poesia, l'ischimos ca sa limba l'at cantada. Ma s'ispada est sempre unu misteru, l'at nada ma no s'ischit si fit beru. Invece chi fit beru. Si est ischida e in s'istoria totu an registradu sos esercitos sende in d'un'isfida solu in s'ispada sas proas an dadu. Ite narrer li des a Leonida chi s'est in sa Termopoli firmadu. Cun s'ispada treghentos ispartanos afrontan chimbemiza 'e persianos. De samben ruju an infustu s'arena. In sa battaglia tremenda e crudele. Ma bogaimis cando A Israele a ue fit s'ancella Nazarena. Cando at nadu sa limba 'e Grabiele Ave Maria 'e grassia piena. Cun tegus benit Cristos a sa terra ch'est mezus meda 'e faghere una gherra. Si torras a sa nostra religione ancora cun s'ispada so vicinu. Firmare ti cheriat in camminu iscadenende sa persecuzione. Ma un'atera ispada in unione leat su prodigiosu Costantinu. E cun s'ispada proclamadu ana Libera sa dottrina cristiana. Tue nd'as mortu minores e mannos. Posta sa zente a nieddu su velu. Poi no tenes ne terra e ne chelu a dagh'as postu su mundu in affannos. Però sa limba da duamiz'annos ammenta est preighende su Vangelu. Senza cummitter perunu reatu abbizatinde cantu bene at fatu. Cun megus a su chelu ti trasferit. E m'as a bider cun s'ispada in manu. Fagher sa proa su liberu abberit e in s'ispada ti e in s'ispada ti isvelat s'arcanu. Cun s'ispada est Efisiu gherrieri, Giorgi e Santu Bostianu capitanu. Cussos chi cun s'ispada prim'an bantos sa religione los an fatos santos. Ne poder fentomare un'ischiera. Ca penso meda in su chelu bi nd'at. Ma nara chie ti aberit s'istrada po ti fagher che santu. A chelu b'andas cun sa preghiera no bi podes andare cun s'ispada. Preghende a Deu in su chelu che passas e-i s'ispada subra 'e terra lassas. Collega no li neghes su valore. Lassa s'ispada deven resistire. Ca non solu a tie an d'obbedire s'ispada puru nos faghet onore. Ca Deus sos ribelles pro punire s'anghelu mandat isterminadore. Et est solu s'ispada chi l'illustrat, mustrat s'ispada e limba non nde mustrat. S'ispada l'at in manu un'arrogante chi cun s'ambizione marciat sola ma de sa limba invece ti consola prite 'ogat a lughe ogni ignorante e cun sa limba sua un'insegnante imparat sos pitzinnos in iscola e lis dat de cultura sa corona ca l'indicat s'istrada sa pius bona. Tue des indicare sa dottrina. Però ite s'ispada pensa appena. Cando mortale e cando divina in ambos campos intrat in iscena. Simbulu de giustizia terrena, simbulu de giustizia divina. Si cun ambas giustizias l'an ammissa, signu chi sa sovrana est sempre issa. Ma daghi s'ispada as impugnadu. Nara a ponner rimediu a su male. Sa zente est chi at totu ispiegadu in sa vida dogn'essere mortale. Issa sos articulos detadu de codice civile e de penale. No deves aer sa conca in sa nue, ti narat a ue deves marcias tue. Ma si pones s'ispada in fallimentu. Nende chi a l'usare est sempre male. Tue che a mie contas uguale e s'esempiu ti fatto in su momentu. Ite sa limba tua in tribunale sa firma da unu falsu giuramentu. Culpa de una limba non sincera un'innozente nd'ettas a galera. El de. Sa limba sa discussione. Processos ch'in sa sala an imbaradu. Chie s'at pigliadu chie at notadu de chie at ochinu no at rejone. Ei sa limba de un'avocadu tentat a ti nd'ogare dae presone. E de sa limba de su presidente chi ti narat culpevole o innotzente. Sa limba a si difèndere faghet prestu. Finas cando connoschet ogni errore. E su chi est capitadu est manifestu, sa limba a bortas perdet de valore. Ammentadi sa limba 'e Paulu Sestu cun sa limba 'e Lefebvre Munsignore. Si est finas sa rughe ispaventada chi fin'a cantu a leare s'ispada. Controversia b'aiat assai. Comente oe in sas chejas bi sunu. Ma si si brigan daghi bi at radunu. Non penso ch'an a ruere in guai. Fin'a cando sas limbas s'acciarran gai no bocchin e ne ferin a nisciunu. Ma sutzedit terrore peste e nue daghi b'intras in manu e benis tue. Deo repito sa limba difende. Si est sana sa limba est meraviglia. Ma calchi 'olta s'idet isbagliende cando difettos b'at, cando puntiglia. Si est mala sa limba amministrende benit infetta tota sa famiglia. E diat cumandare che sovranu chie faeddat prima su manzanu. Naro fininde sa limba in dogn'aula. In dogni tema sa parte mazore. Educat e imparat su minore finas a daghi dettat una faula. E si das de impignu una peraula as a narrer peraula 'e onore. Est sa tua peraula impignada chi non la segat nemmancu s'ispada. Si su chi as nadu prima lu cancellas. Si promitis chi bene arrejonas. Ti an a dare deghe in sas pagellas. An a restare sas limbas padronas. Issas fetan ischire cosas bonas e nos imparen sempre cosas bellas. Ei s'ispada chi cantadu ap'eo l'inserrene da oe in su museo.